Mbyja mombe'upy, La leyenda de las estrellas, ohai David Galeano Olivera. Así como en la tierra los seres humanos le damos un gran valor a las madres, que son las que nos trajeron al mundo y nos cuidan y aman por toda la vida, también en el cielo ocurre lo mismo, y del mismo modo, en la tierra y en el cielo, todos sentimos un mayor afecto por nuestras madres, lo que no significa que releguemos a nuestros padres. Ko yvy ape ári maymáva ñamomba'eguasuháicha ñande sýpe, ñande rerúva ko yvy apére ha oñangarekóva ñanderehe ha ñanderayhúva ñande rekove opa peve, avei peichaite ojehu yvágape ha mokõive hendápe, yvy ape ári ha yvágape, maymáva jahayhuvevoínte ñande sýpe, nde'iséiva ñamboykeha ñande rúpe. Dicen que en el cielo el sol es el gran padre y la luna la madre, y como tal en toda la eternidad parió a numerosísimos hijos e hijas, que son las estrellas, cuyo nombre en guaraní es Mbyja. En el principio ya se decía que las estrellas eran los hijos e hijas de la luna, lo que en guaraní equivalía a decir jasy memby. Oje'e amo yvágape kuarahy ha'eha ñande Ru Guasu ha jasy katu ha'eha ñande sy, ha upeichahápe jeko ymaite guive imemby heta, kuimba'e ha kuña ha umíva hína umi jaheróva mbyja. Ára oñepyrũ guive oje'éva jepi mbyja ha'eha jasy memby. Pasaron muchos años y los hijos e hijas de la luna se pusieron de acuerdo y alteraron el orden de las palabras para crear una sola que siempre los relacionaría con su madre. Y fue así que empezaron a decir memby jasy, hasta que finalmente, de tanto repetir y repetir, de memby quedó mby y de jasy ja, quedando la palabra mbyja que nadie nunca más pudo separar. Mbyja hasta el fin de los días significará estrella, es decir, los hijos e hijas de la luna. Ohasa rire hetaiterei ary, umi ñemoñare kuimba'e ha kuñáva jeko oñemoĩkuri hikuái peteĩ ñe'ẽme, omoambue hag̃ua umi ñe'ẽ je'e ha omoheñói hag̃ua peteĩ ñe'ẽnte tapiaite ombojoajútava chupekuéra isýre, ha upéicha jeko oñepyrũkuri he'i ha he'i ha he'i memby jasy, upéi oñemombykyvéva ha amo ipahápe membýgui opyta mby ha jasýgui opyta ja, ha mokõive ombojoapývo opytákuri mbyja, mavavéva araka'eve ndaikatumo'ãvéiva omboja'o. Mbyja niko ára paha peve he'i ha he'iséta jasy memby. Dicen que al fallecer un ser humano en la tierra, su alma pasa a convertirse en una estrella que ilumina y brilla en el cielo, y por consiguiente se convierte en un hijo o hija más de la luna. Ndaje ojehekýivo peteĩ yvypóra hi'ángagui oiko peteĩ mbyja ohesapéva ha omimbíva yvágape, ha upeichahápe oiko ichugui jasy memby.